Prif Bencampwr Hufen, Sioe Frenhinol Cymru 2023. Hufen, Golwg y Mynydd. Mountain View Ice Cream ger Llandeilo. Wel, Laura Kate Griffiths a James. Daw James, llongyfarchiadau mawr. Diolch i chi. Sut deimlad ydi hwnna, ti'n modd, cael ffasiwn deitl? Ie, o'n i mor balch. O'n i mor balch ydi fwrdd, achos tro cyntaf eriod fi wedi rhoi rhywbeth mewn yn y sioe am hyn. So, o'n i ddim yn gwybod bod ni'n mynd i ennill o gwbl, a beth o'n i wedi dweud i'r Stewart ar y dydd fawrth, oedd beth i'n meddwl, champion, beth yw hwnna? Champion y ffrwyth, y dosbarth ffrwyth, ond na, dwedodd hi i gyd. So, a mae siŵr gymaint o cwmnioedd enfawr Hufen yn Gymru, so o'n i ddim yn gallu credu bod ni wedi wneud e. Achos mae'n weddol gymleth y stori, ti wedi bod yn wneud ar cwmni ers blynyddoedd, ond ti wedi cymryd drosodd yn ddiweddar iawn. Ydw. Felly be di'r hanes? Wel, basically, o'n i wedi tyfu lan drws nesaf i ffarm da, a o'n nhw'n gwneud llaeth trwy'r amser, a yn 2007 dewisodd nhw i creu cwmni Hufen. A pan o'n nhw wedi dechrau lan nes i fod yn y person cyntaf i gweithio i nhw a tyfais lan dyn nhw yn byw drws nesaf. So pan sywydon nhw, oedd Mary eisiau ymddeol a wedyn siaradais i fi am cymryd drosto a prynu busnes. So dyna ble ni nawr. A mae James yn rhan o'r busnes efo ti? Wel, ie, mae fe'n gweithio sawn amser a wedyn fel amseroedd fan hyn, mae fe'n cymryd gwyliau i gael helpu fi mas, so mae fe'n rili dda. Having a good week, James? Hard work. Hard work, mae o. Yn enwedig heddiw. Achos mae yna un Hufen arbennig gan ni eisiau rhoi sylw iddo fo. A chwarae teg, ti wedi cadw peth yn arbennig i ni, do? Felly be di hanes hwn? Reit, so blwyddyn hyn, nes i dewis wneud rhywbeth gwahanol a wneud rhywbeth gwahanol, really. So nes i dewis wneud, mae neb yn wneud Hufen lemon, a mae pawb yn wneud lemon, sorbet a popeth fel yna. So o'n i'n meddwl falle wneud rhywbeth gwahanol da'r lemon. So mae'r base yn lemon, da lemon curd trwyddo, wedyn y mafon a'r sprinkle tu fewn e hefyd. I jyst gael rhywbeth gwahanol ar gael y blas y Hufen yn dod trwyddo. Ond mae fe ddim mor sweet ar popeth eraill fe. Mae James. James. Diolch, James. Felly... Supreme champion. Supreme champion ardderchog. Waw. A dim ond hyn sy'n gen ti ar ôl. Oedd yn teimlo'n ofnadwy'n gafal yn hwn, man. Dwi'n cael blasu peth. Ond tra dwi'n gwneud hynny, beth am yr hanes, ti'n modd, o lle ti'n cael y llais, pa fath o laeth ydi o, a pa wahaniaeth mae hwnna'n neud i'r Hufen? So fi dal yn prynu'r llaeth o'r cyn perchenog, a maen nhw nawr yn byw yn Llansawel, so mae ffarm eitha seis yn nhw nawr. A mae'r da nhw yn crossbreed o Jersey, Guernsey a Holstein, so mae'r llaeth yn cael butterfat uchel iawn. A mae'r llaeth nhw i gyd yn mynd i dairy partners i gael wneud yn mozzarella, wedyn fi'n tynnu bant o nhw hefyd i gael wneud y Hufen. So mae'r Hufen yn dod trwyddo. O, mae hwn yn beautiful, mae hwn yn hyfryd. O, diolch. Ac yn lle wyt ti'n creu'r Hufen a beth yw'r adnoddau sydd gen ti? Wel, ar hyn o bryd, fi'n creu y Hufen lawr yn Horeb, yn y Food Centre Wales, so dyna be fi'n wneud ar hyn o bryd. O'n i yn proses o adeiladu gytre, i gael wneud y gytre mewn ystafell fach. Wel, yn lle wneud lawr yn Llandysil. A lle da ni wedi prynu hwn ta? Oes gen ti siop? Achos yn y ffiniau Llandeilo wyt ti'n, dwe? Dim to. Fi'n gobeithio yn y dyfodol, ond achos prynes y busnes just cyn Covid, yn event busnes, oedd dim byd am 2 blynedd. So fi'n trio dechrau to a symud, Wel, am ddechrau da. Achos ti'n amlwg ti wedi addurno'r stondin yn hyfryd wyt ti. Ti'n mo, mae'r Hufen ar dy glistlysa di, ar dy ben di, hyd o'r ar dy draed di, ar dy grocs di, da ni'n Hufen o dy gori ni dy swdl, felly. Ti'n byw o freuddwyd, wyt ti'n mewn gwirionedd? Odw. Ac efo Rosette yna, a Prif Bencampwr, ardderchog, llongyfarchiadau mawr. A diolch am gadw hwn i ni. Mae'n iawn, diolch. A mwynhewch. O, dwi yn, ni fwynhau o. Bendigedig. Aio.